Mei du widder. Ja, was is denn? Du hast doch gsacht, mir kannten einmal wieder was miteinander spielen. Ja, irgendein Gesellschaftsspiel vielleicht, wie Mensch, ärgere dich nicht oder Mühle oder. Das is ein Gesellschaftsspiel. Und jetzt fangen wir endlich an. Du hast den ersten Schuss. Ja, danke schön. Das is aber gnädig, der Herr. Und denk dran, von A bis E und 1 bis 4. Gut. Dann nimm ich B2. Ha, daneben, da is nix. Dann geh ich auf D3. D3. Da is nix. Daneben. Mist, jetzt du wieder. Ja, ich weiß schon, ich hab's schon verstanden. Dann geh ich auf, eins, zwei, dann geh ich auf B3. Ja, wieder nix. Jetzt streng dich halt einmal ein bissel an. Dann nimm ich E4. A, B, C, D, E, eins, zwei, drei, vier. Ganz unterm Eck, da is nix, daneben. Dann geh ich jetzt auf A, B, B4. Ha, Volltreffer. Ja, und was is jetzt? Jetzt wird Flaschen versenkt. Ja. Ja, sauber. Und was is, wenn du bei mir triffst? Ja, dann musst du austrinken. Is doch ganz einfach. Is doch ein super Spiel, oder? Ja, ganz super. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.